إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. هو أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver nou prezan isi pou ekout enn lot rapel Yawmul Jumu'ah, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profite. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura Baqara, verse 217, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر. Al-Aya. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, sa bann la pa pou kontigne touy lager avek zot ziska ki fer parmi zot, savedir dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann selwi ki renons zot din. إن استطاعوا, biensir, si zot kapav. Bann selwi ki sers ed Allah subhanahu wa ta'ala, par led Allah pou res touzour tini ferm. San led Allah, enn insan, enn mizilman, li boukou feb fas a Shaytan e bann alie de Shaytan. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر. Selwi ki renons so din e li mor lor la, sertennman li et konsidere kom enn kafir. Alor de la, li enn kiksoz ki bien grav. Me premie mesaz ki ena dan sa ayat la, ولا يزالون يقاتلونكم. Bann la pa pou asize ouswa pou arete, kanmem kantite bann ceasefire, sipa bann peace plan, ولا يزالون يقاتلونكم. Pou kontigne ena lennmite fas a Lislam. E dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini met li kler. Seki konsern nou bann frer e bann ser an Islam, kapav ena parmi zot inn pran konesans de sa peace plan ki prezidan Lamerik linn prezante pou montre, be vwala, ki kantite ena a ker nou bann frer dan Gaza. Konbien ena a ker nou bann frer dan Gaza? Kot enn gran foste sa. Parmi bann pwin, 21 pwin ki li finn mansione, kiksoz ki nou bizin retenir ladan ki konsern nou, antan enn selwi ki form parti dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alabaz sa trete ou peace plan la, pe fer nou konpran, be vwala, Donald Trump, li, li pe dir, be vwala, li enn kote, li pe rant ladan ant Izrael avek Hamas, avek bann Palestinien, sirtou bann Gazawit. Alabaz, se ki swa bann Zwif e bann Kretien, zot enn sel. Pe servi sa kom enn paravan, taler nou vinn pli an detay lor la, fer nou konpran, be vwala, nou, nou kontan dibien pou bann mizilman. Nou anvi ki lager arete. Alor, ki swa Netanyahu, ki swa Donald Trump, se enn sel sa. Sa met dan latet bann frer e bann ser an Islam. Kot prev? Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, inn deza fini met li kler. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Sourah Maida, verse 51. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O bann krwayan, o bann selwi ki ena iman, pa pran kom awliya bann Nasara, bann Kretien, wal Yahoud, e bann Zwif." Awliya ki vedir pran kom kamarad, kom alie, pran kom protekter, pran kom enn selwi ki nou gagn ed avek li, ouswa avek bann la. Allah subhanahu wa ta'ala, li fini met li kler, e li dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "بعضهم أولياء بعض." Bann la ant zot, Zwif e Kretien, zot enn sel zot. Enn sel. E Allah subhanahu wa ta'ala li dir, parmi zot, si ena ki pran zot kom bann kamarad, kone ki sa zot parmi, swa li parmi zot. Selwi ki pran Zwif, Kretien kom kamarad, kom protekter, kom enn selwi ki li gagn enn ed, se li depi zot mem. Li form parti kom enn Zwif, enn Kretien, mem si so nom enn mizilman. Li apel Youssouf, li apel Zakaria, me Allah subhanahu wa ta'ala met li kler, "إن الله لا يهدي القوم الظالمين." Allah li pa gid bann pep, sirtou ki ena linzistis. La nou trouv, get par exanp, enn de bann levennman ki fek deroule dan Qatar. Alor, Qatar ki linn solisit Lamerik pou so sistem defans. E pou montre twa kler, nwar sir blan, kouma sa bann la enn sel. Zis zour ki le 9 septam 2025, biensir, zour ki bann la pe zwenn dan Qatar, dan Doha, kapital de Qatar, pe koze, ena bann reprezantan de Hamas e bann lezot ankor. Ki soz inn fer Izrael? Inn atak Qatar, inn eklat sa baz la. Korek? Dan sa moman la, sipoze enn sistem defans ki deklanse, pa deklanse. E pe pey Lamerik pou sa la, pou asir sekirite Qatar. E Qatar, nou kone, li donn Trump enn kado. Enn kado ki vo 400 milion dolar. Enn jet prive. Enn jet ki servi kom bann Air Force. E samem larzan servi dan Palestinn, ouswa samem larzan li servi pou met enn bann anbargo lor Izrael, ou bann selwi ki fer domine avek nou bann frer e ser. Pa ti pou plis pou oummat. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala li devwal bann vre vizaz. Bann frer e bann ser an Islam, sa se kan Donald Trump fer kone ki vwala, alabaz se enn peace plan, kone ki li avek Netanyahu zot enn sel. Sa peace plan la, se enn form de kolonizasion ki zot degiz li. Zot li enn tipe bann pwin la, bann frer e bann ser an Islam. Sa bann pwin, get par exanp, dir, be vwala, Donald Trump dir koumsa pou ena enn Board of Peace. Sa Board of Peace ki pou dan Qatar, ki pou dan Palestinn, alatet pou ena Donald Trump. E selwi ki pou epol li ladan, Tony Blair. Former president of British, ok? Britain. Li, normalman, nou konn so listwar. So lame plin avek disan. Ki disan? De nou bann frer, ser dan Lafganistan. Pandan, nou trouve konbien tan, de milie de nou bann frer, ser, li finn masakre dan Afganistan. Pareyman, li dir nou pou set enn komite ki apel ISF, Korek? International Stabilization Force. Savedir enn linstans internasional ki pou met stabilite, sirtou dan lemond. Touzour alatet, kisannla ki pou okip sa? Lamerik. E sa enn kout la, li dir, Lamerik dir, mo pou ena enn kote Izrael, ki nou pou ena enn dialog, e lot kote laba, aster, kisannla pou reprezant bann mizilman? Eski li dir enn parmi bann latet de Hamas, ouswa bann selwi ki amenn rezistans laba, ouswa bann selwi ki pe donn aker qadiya Palestinn, vini nou negosie? Non. Li dir, nou met Lezip e Lazordani. Lezip e Lazordani, de tret ki ena. De tret alatet de sa de pei la, bann puppet, bann poupet ki mete laba sa. Ki li swa Sisi, lot kote se parey. De la, bann frer e bann ser an Islam, de tret ki pou fer, ki pou negosie avek Lamerik pou met sa peace plan. Tousala montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ولا يزالون يقاتلونكم." Get kalite de bann Zwif, kan Allah dekrir bann Zwif, kouma zot bann vre tret de listwar. Kouma nou kapav aster, nou trouv sa peace plan la, li et welcome favorableman par kisannla? Par bann lider de bann Middle East, bann pei arab. E osi nou gagn Lerop. Lerop normalman li side ansam. Me kouma nou kapav kone sa oummat la, li dan enn moman de febles? Febles pa akoz mank dimoun, non. Febles parski pa mank boukou bann scholars plin. Febles pena mwayin, fos, tou ena. Lamem hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, كغثاء السيل. Sa oummat la pou et konsidere kom bann debri ki ena kan enn flood traverse, ouswa lekim ki ena dan lamer. Nou boukou an kantite, me selman pa kapav fer nanye. Al gete konbien bann pei ki'nn vot kont Izrael, inn pou Palestinn, me ki zot inn kapav fer apre? Ki inn kapav fer apre? Nou trouv boukou bann tret. Touzour Lezip, Lazordani. Nou gagn osi Tirki koze, me pa kapav fer nanye. Ale mem koumsa, kan nou lir, bann frer e bann ser an Islam, nou trouv kouma bann sign qiyama pe aparet. Me selman kone, nou, nou dir, be ki nou kapav fer? Selon nou kapasite, nou fer. Dua se samem nou zarm nimero enn. Apre osi, toultan nou dir sa, fer maximum seki nou kapav pou ed nou bann frer ser dan Lapalestinn. Parmi bann pwin ankor, dernie pwin, bann dernie pwin, a political horizon for peaceful and coexistence. Pou fer enn, kouma nou dir, kote politik aster, sirtou kote, kom gouvern Gaza la. Li mansionn sa term coexistence. Vedir ki dan Palestinn, Palestinien ki ena drwa lor so later, sa se lorizinn, sa bann pep la ladan, aster diviz an de. Ouswa la, toutaler pou gagn trwa kar, la pou gagn enn kar. Linportan se pou ena de leta. E tou de leta, kisannla ki pou ret sa lao la? Kisannla pou gouvern? Lamerik. Pa trouve kolonizasion kouma li pran plas ankor? Alor, selwi ki panse, be vwala, e vre, me ena dibien ladan, et cetera, et cetera. Kone ki bann la, ولا يزالون يقاتلونكم. Pou kontigne lager avek nou. Kontigne lager kont Lislam. Tou sa bann trete, ouswa bann peace plan, ouswa bann drwa imin, nanye pa marse, zot ena zot prop plan. Sa se bann paravan ki zot pe mete pou kouyonn lizie dimoun. E malerezman, nou ena dan oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann selwi ki et kouyone. Pourtan Trump dir, li warn Hamas to accept it. Li donn warning Hamas aksepte sa. Pou montre nou, be vwala, pa bizin, parey kouma li finn koz avek Netanyahu. Kan toude pe deboute dan White House, Maison Blanche, ki'nn arive laba? Netanyahu dir, mo santi mo kamarad ki bien pros avek mwa. Savedir Lamerik. Lamerik par deryer de Izrael. Izrael, li feb an limem, me li gagn koudme Lamerik e bann pei eropeen, toultan nou finn dir sa. Koumsa, kan nou get kote lotaz, Lamerik donn ultimatom a Hamas. Dan 72 er tan, fini liber bann lotaz. Ena apre enn vintenn, samem tou. Kan nou get lot kote aster, ena 250 nou bann frer ser, ki sa bann la zot sentence kouma nou dir, death zot, kondane amor. Alor, bizin las zot. Nou trouve la, 250 ki ena fini sentence to death. Ena 1700 de nou bann frer, ser, pa zis frer, ser, zanfan. Zanfan, madam, lamazorite dan 1700 prizonie Izrael. Pou montre nou get sa linzistis ki ena la. Kot drwa? Kot drwa imin? Ki sa zanfan, ti zanfan ki anba Gaza, ki linn fer pou Izrael, fas a Izrael? Pe montre nou, pe ramas tou, pe rod eradik tou. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, nanye pa esap Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pe survey tou. E nou, lespwar ki nou ena, se lor Allah subhanahu wa ta'ala. Bann mwayin ki nou ena, nou servi li, me selman nou yakin, se dan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn viktwar. E li dir, "Wa kana haqqan alayna." Se enn haq. Allah subhanahu wa ta'ala, nasrul mu'minin. Pou donn viktwar a bann krwayan. De la, nou lespwar lor la, nou pa amenn sa bann move rol, exsepte nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou debout kont linzistis, fas a linzistis e avek lazistis toultan. Sa se dinul haq, din laverite. أقول ما سمعتم فأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Eski nou finn tann konsernan Global Sumud Flotilla? Mo krwar nou kapav gagn bann video lor la, nou pe lir lor la. Sa delegasion de apepre enn karantenn pei, 44 pei, ki ena apepre enn 500 personn dan enn karantenn de bann vesel, bann bato, ki'nn sorti an direksion de Gaza. Sakrifie tou, sakrifie fami, sakrifie bien-être, sakrifie lavi, ena lamor ladan la. Eski dan sa karantenn de bann vesel la, zis mizilman ki ena ladan? Non, ena non-mizilman ki pe deboute. Non-mizilman ki pe sorti pou ale, pou al sakrifie tou, kifer? Parski linzistis a limanite, pa zis mizilman. Inn sorti, pe ale anmer pou al direksion de Gaza. Komie bann vesel ladan inn deza fini intersepte par Izrael? Komie pe ankor determine? Komie deza blese, ena komie finn rant dan prizon? Me selman bann la pe determine pou amenn ed a nou bann frer, ser, bann Gazawit. Get ki determinasion. Nou pe dir selwi ki ena iman la, mem bann selwi ki pena iman pe resanti. Kan nou dir, par exanp, Zwif e Kretien, nou pa kapav met tou dan enn sel bato. Get dan bann pei eropeen, get dan Itali, ki pe deroule laba? Gran soulevman. Wi, alatet nou trouv bann gran tret, bann lennmi de Lislam. Me selman bann dimoun, so bann sitizenn pe deboute, pe fer lavwa tande. E sa se reaksion de bann non-mizilman fas a seki pe deroule dan Gaza. Mwa, ki mo'nn kapav fer? Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou sertenn bann kapasite ki nou kapav servi dan so semin, sirtou lakoz so din. Nou ena sa zarm ki apel boykot. Dan diferan nivo nou kapav boykot, e dan listwar finn prouve kouma sa li fer enn lefe. E nou konn dan bann premie lane ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam amenn lalit ou tou sinpleman amenn da'wa dan Makka. Nou gagn Quraysh de Makka met enn anbargo lor lafami Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Pa selman selwi ki ena iman, selwi ki ena amenn iman avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pa'nn amenn iman osi, Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, Banu Abdi Manaf, tou inn pas dan sa lanbargo la. Alor nou gagn sa personn ki apel Al-Mut'im ibn Adi. Li, normalman, li kan li'nn trouv komie bann la pe soufer, pa enn mizilman li, hein. Li pa ti aksepte Lislam. Me selman li'nn dir bann la arete e li finn deboute kont linzistis la e bann la finn tir lanbargo lor lafami Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn kaptir, e bann mizilman finn kaptir bann prizonie de ger apre la batay de Badr, Prizonie de ger la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir Al-Mut'im ibn Adi, si ti prezan la, ti ankor vivan, li ti pou dir mwa, liber zot, mo ti pou liber zot. Rekonesans Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fas a enn selwi ki pena iman, me selman ena zistis. Ti ena zistis, li finn ed de sa kote. Alor, koumsamem dan lemond partou, nou trouv bann selwi, bann non-mizilman pe boykot bann Izrael. Non-mizilman pe boykot Izrael. Enn de bann lexanp, enn de bann anplwaye de Microsoft, ki li, normalman, li enn madam sa. Li'nn prefer kit so travay. Apre konbien tan li travay dan sa fonksion la. Li'nn kit so travay parski konpagni Microsoft, li an partnership avek Izrael. Nou gagn osi dan Litali, kot ena bann travayer pa le travay lor lepor, parski bann vesel pe prepar bann zarm pou amenn pou Izrael, pou Izrael, afin ki touy nou bann Palestinien. Bann la fer lagrev, pa le travay. Parey koumsamem dan Nasion Zini. Alor, ti ena bann pei ki ti boykot Netanyahu so speech. Korek? Ena bann pei pe deboute. Me selman kan nou gete lamazorite bann selwi ki pa mizilman. Pa mizilman. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pou servi parmi so bann larme, mem li pou servi bann non-mizilman pou so din. Wallahu a'lam, Allah ki detenir tou. Nou gagn osi bann prodwi, nou bizin fer sa zefor la, bann frer e bann ser an Islam. Li fer enn lefe, kan nou get dan diferan plas, par exanp dan Malezi, nou gagn McDonald, ki li normalman sitan bann la inn boykot McDonald, ki deryer li fer enn loss ki li bizin ferm so bann restoran dan Malezi. E koumsa, ena boukou lexanp pou Coca-Cola, pou Starbucks, e pou ena osi Nestlé. E kan nou get zordi Nestlé tou, lamazorite bann prodwi dan nou lakaz, Nestlé, Nestlé, Nestlé. Sa osi an partnership avek Izrael. Eski pena alternatif? Ena alternatif. Nou bizin rod li, e par permision Allah, si nou fer li, li fer enn lefe lor bann firm ki pe donn koudme. Nou gagn lexanp ankor Puma. Sa zoli mark ki boukou kontan mete t-shirt ouswa soulie spor. Puma, li osi parey, li bizin revwar so stand. Parski ki fer, bann la pe boykot li, mem o nivo football. Alor sa montre nou ki dan listwar, mem dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn konsernan sa. Kouma kapav inpoz bann kondision. E Youssouf alayhi salam ti fer li, kan li ti donn bann la anplis dan provizion, ti dir, amenn zot ti frer Benyamin. Kone sa? Li inpoz enn kondision ki fer pou gagn enn benefis an retour. E sa parmi tan de bann lexanp ki ena. Alor, de la, ena kapav, dan nou ti lil Moris, amenn sa bann move rol. Korek? Nou deza koz dan lepase. Me selman ena pe gagn traka, e be nou pe dir zot Zwif. Nou pa pe dir zot Zwif. Nou dir lapersonn, be get li dan laglas. Si li trouv li pe resanble Zwif, be li gagn so repons. Si li trouv li resanble Zwif, li gagn so repons. A okenn moman, enn mizilman, li pa gagn drwa dir enn tel kafir. Pa so travay sa, fer takfir. Pa gagn drwa. Me selman, kan amenn move rol, ouswa fer bann sesion kot fer bouraz dikrann avek selwi ki pe ekoute. Fer bann la gagn bann panse parey kouma bann Zwif. Konbien bann selwi ki fer ditor nou bann frer, ser palestinien avek zot lalang? Koumadir li pa sifi ki Izrael pe fer domine, pe bles nou bann frer, ser dan Gaza. Alor nou parol osi nou bles zot. Kete sa pez lour devan Allah subhanahu wa ta'ala. Bann frer e bann ser an Islam, sakenn ena so rol a zwe. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn sakenn enn bann pos parfwa, alhamdulillah, ouswa donn sa enn sertenn bann privilez. Gete mwa o nivo mwa, mo kapasite, ki mo kapav fer. Ki mo kapav fer dan mo nivo, mo fer li, pa fer li pou X, Y, Z, non. Fer li pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, zordi, si pe fer nou pas dan bann tes, parski mizilman bien lwin avek din, pe get zis so koursi, so pos. Ena pos, apre pos lor siez osi. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou si nou ena bann mankman dan sa kote. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tini ferm. E zordi, alhamdulillah, dan sa khoutba, nou gagn enn ti apersi parmi vintenn pwin. Mo'nn swazir trwa pwin ladan pou nou kapav prezant sa devan bann frer. Ena bann frer, ena bann ser ki pa'nn lir, me kone ki sa peace plan de Donald Trump, se zis pou kraz mizilman. Pena nanye exsepte bann la enn sel, ki li swa Netanyahu, ki li swa Trump. E ki zot lobzektif, se kokin later bann Palestinien. Nou redir, kokin later bann Palestinien. Donn leta enn pep ki pa ti existe, seki nou apel bann zionis Izrael. Bann la mem ti gagn pouse dan bann pei eropeen. Gagn pouse, mizilman donn zot plas. Zordi bann la ki pe fer Gran Nwar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed sa ummat, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou tini ferm lor sirat al-mustaqim, e nou kiltiv dan nou al-iman, nou retourn ver nou din al-Islam. Kouma Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, li dir, "Nahnu qawmun a'azzana Allahu bil-Islam." Nou, nou enn pep ki Allah inn donn nou loner atraver Lislam. Si to rod apar, kone limiliasion pou trap twa. Si nou pe et imilie dan sertenn bann linstans, kone ki parski ena nou lame ladan. E loner Allah subhanahu wa ta'ala ki done, nou inplor Allah subhanahu wa ta'ala pou li redonn loner a ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala fer laliberasion de Masjid al-Aqsa tre biento, e bann mizilman pou gagn lokazion al an grap, antie lemond, pou al fer salat dan Baytul Maqdis, insha Allahu ta'ala. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك بهؤلاء الصهاينة. اللهم دمرهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم لا نملك لفلسطين إلا الدعاء ومنك الإجابة، فاستجب دعاءنا يا مجيب الدعوات. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.